Ba'hnyangx 2025 maaih 4752 laanh mienh jiex leiz yiem wuov ndiev California nyei beach, Huntington Beach, yiem wuov ndiev South Bend. Gorngv joux waac loz jangx zanc naaiv liuz gorngv naaic junc. Shau mbuo correct ninh gorngv joux waac, baac zuqc gorngv junc deix, beach. Funx daaih yiem naaiv California jiex leiz naaic camv jiex oc. Maaih liuz 30000 dauh mienh daaih mangc. Maaih 500 norm jiu-baang zorpc jienv, gapv jienv jiex leiz. Jiex daaih 2024 wuov hnyangx maaih 9000 oc. Taux ba'hnyangx maaih liuz 7000 lengh. Gorngv taux jiex leiz nyei jauv, jiex leiz naaiv haiz jienv oc, weic haaix diuc jienv, weic haaix diuc Giduc mienh ndongc naaic nyei a'hneiv jiex leiz nyei jauv. Hnangv jauv mbuo baaux diuh nzung nor, zien njien-youh, zien njien-youh, weic zuqc Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv oc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu nzaaux nzengc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo njien-youh haic, ninh mbuo bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Yie oix gorngv mengh deix jiex leiz nyei jauv ih hnoi. Jauv buatc maaih dauh janx-doic fai janx buatc ninh oc. Se gorngv mienh waac hnangv mbuo, mbuo doqc jienv mingh. Anyone that need English? I think everybody know enough Mien, right? I don't need to say anything. Just read it. Okay. Ih hnoi yie gorngv taux yie naaic yie ziex joux waac bun mbuo yietc hnyouv dorngc jiex leiz nyei jauv. Maaih deix naaic gaax. Maaih deix naaic gaax jiex leiz naaic haaix nyungc, weic haaix diuc jiex leiz? Yie sienx ninh mv jiex leiz duqv nyei fai? Maaih deix hnangv naaic naaic. Maaih deix gorngv yie jiex leiz liuz cingx daaih duqv njoux fai, cingx daaih mingh tin-dorngh fai? Maaih deix hnangv naaic naaic. Da'faanh yie jiex liuz leiz naaic yie duqv norm ticket yie mingh tin-dorngh liuz yie mv zuqc zoux hnyouv longx fai? Maaih deix naaic hnangv nor. Ziex nyungc naaic oc. Maaih deix yie jiex liuz leiz aengx jiex nzunc, zuqc jiex nzunc fai yie dorh liuz zuiz? Maaih deix naaic hnangv nor. Yie mbu'ziex nzunc leiz. Maaih ziex nyungc naaic. Ih hnoi yie oix dau deix deix waac. Ndaangc mbuo dau, yie oix bun deix dien history mbuo. Mbuo daux gaux ndaangc, yie kuv deix. Mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Meih zoux yie mbuo Tin-Hungh, meih zoux yie mbuo Ziouv, meih jiu-baang gen njoux yie mbuo. Mbuo Ziouv Yesu, meih ndaam jienv yie mbuo zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, diev kouv diev munz, weic yie mbuo zuiz bun yie mbuo duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux meih duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dorh zuqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie oix mangc, bun mbuo mangc deix Ging-Sou gorngv taux maaih mbu'ziex nyungc jiex leiz. Jiex wuov nyei leiz naaiv maaih yietc nyungc oc, maaih camv nyungc jiex leiz nyei gorngv taux. Ging-Sou gorngv taux wuov baptism of the Holy Spirit, Ziouv Yesu tengx mienh jiex leiz wuov nyungc naaiv longc Singx Lingh jiex leiz oc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yo^han gorngv, Yie tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mv baac aengx maaih dauh daaih longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Mv dauh naaiv yie liemh zungv haih tengx ninh zorqv ninh hei wuov, jaiv ninh hei hlang nor, beiv jangx nor duqv exact. Ninh hnangv nor gorngv, se jiex wuom nyei leiz. Wuov dauh naaiv longc Singx Lingh jiex leiz nor. Jiex mingh baptism of fire. Mv nyungc naaiv jiex leiz naaiv se gorngv beiv taux siemv zuiz. Setv mueiz hnoi mbuo siemv zuiz nor longc douz jiex nyungc leiz naaic, mbuo jiex liuz nor mbuo daaih, gorngv mbuo mv sienx wuonv wuov deix naaic hnangv wuov mbieqv nor, zieqc nzengc, lamh longc. Yo^han nyei jiex leiz, Yo^han nyei jiex, John's baptism, Yo^han nyei jiex leiz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zoux longx gan longx Tin-Hungh. Naaiv Yo^han nyei hnangv nor. Liuz aqv, baptism of suffering. Mv kang naaiv Ziouv Yesu gorngv taux ninh ganh oix zuqc siouc kouv norm leiz, beiv taux ninh ganh jiex norm leiz naaic, ninh siouc kouv, diev mun diev kouv jiex norm leiz div wuov oc. Baptism of Moses. Nor beiv taux zinh ndaangc Mose dorh jienv deix baeqc fingx jiex wuov koiv wuov, beiv taux ninh mbuo hietv jiex, ninh mbuo duqv njoux mi'aqv, mv zuqc wuom yiem ninh mbuo jiex norm leiz oc. Nqa'haav baptism for the dead. Tengx jienv daic jiex leiz, mbuo haiz jiex nyei fai? Tengx jienv daic jiex leiz naaic, leiz mbuo maaih mienh muoz daic mingh lauh aqv, ninh mv duqv jiex leiz, mbuo mingh jiex leiz div ninh nor. Mbuo mv sienx nyungc, mv deix yie gorngv taux maaih hnangv nor, maaih mienh zoux nyei, mv baac naaiv mbuo maiv zoux. Nyungc jiex leiz naaiv, maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic nyei, mbuo gorngv deix mienh zoux nor. Ging-Sou gorngv maaih deix mienh zoux naaic, mv zeiz mbuo mv zuqc zuotc nyei, mv zeiz, mv maaih jiex joux waac Ging-Sou gorngv maaih mienh zoux naaic mbuo zuqc zoux nyei. Setv mueiz gorngv taux water baptism. Naaiv dongh mbuo oix gorngv naaiv ih hnoi dongh water baptism, sienx Ziouv Yesu nyei mienh jiex leiz, longc wuom jiex leiz. Jiex leiz nyei yietv nyeic hnangv nor, hnangv nor ziouc haiz jiez gorn daaih. Hnangv mbuo nor, mbuo buatc yiem wuov Ging-Sou, Yo^han tengx Yesu jiex leiz norm ziangh hoc, ziangh zien naaic yiem wuov loz-ngaengc buv ninh mbuo jiez gorn jiex leiz nyei. Mv baac ninh mbuo nyei jiex leiz naaic ninh mbuo, haaix dauh oix benx Yiutai Mienh nor oix zuqc jiex leiz. Hietv jiex liuz leiz nor meih benx Yiutai Mienh, mv zeiz nor meih mv haih benx Yiutai Mienh. Ninh mbuo cuotv liuz dingc nyungc ninh mbuo heuc Janx nor. Mbuo mienh haaix dauh cuotv liuz mv zeiz Iu-Mienh mbuo heuc Janx deix oc. Yiutai Mienh fih hnangv cuotv liuz Yiutai Mienh wuov deix benx Janx deix. Oix benx Yiutai Mienh oix zuqc jiex leiz liuz, bun cing gorngv meih nzaaux nzengc, meih mv zeiz wuov la'hlopv nyei mienh, meih benx cing-nzengc mienh. Yo^han zoux daaih ninh aengx ei jienv naaic, ninh gorngv, maiv zeiz ga'nyiec nyei hnangv, meih mbuo Yiutai Mienh yaac zuqc jiex leiz, meih mbuo mv baac daaih maaih zuiz fih hnangv, meih mbuo yaac zuqc goiv hnyouv. Weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo sienx gorngv, o, yie mbuo cing-nzengc nyei fingx, yie mbuo nyei ong-taaix naaic se Apc^laa^ham, yie mbuo duqv njoux nyei, yie mbuo nyungc-nyungc maiv zuqc zoux, yie mbuo zoux zuiz yaac duqv njoux nyei. Hnangv naaiv nor sienx. Yo^han gorngv maiv zeiz, meih mbuo benx zaqc yuoqv, mbuo maiv nangh doqc nor baeqv. Gorngv heuc meih mbuo zuqc goiv hnyouv, oix zuqc jiex leiz, guangc zuiz nor. Yie naaiv jiez gorn jiex leiz nyei jauv. Yiem Matv^taai Sou da'3 zaang 13 taux 17 oc. Wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li mingh Jor^ndaen Ndaaih, oix Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Mv baac Yo^han oix Yesu goiv za'eix. Ninh ziouc gorngv, Horpc zuqc meih tengx yie jiex leiz mv baac meih daaih lorz yie. Yesu dau Yo^han, Meih gunv tengx yie aqv. Mbuo hnangv naaiv nor, mbuo hnangv naaiv zoux se duqv horpc nzengc Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yo^han ziouc tengx aqv. Yesu jiex leiz yiem wuov hietv cuotv daaih. Yesu jiex liuz, jiex leiz yiem wuov hietv cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopv jienv ninh. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn hnangv, nyei Dorn hnangv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Yesu jiex leiz zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Ok, yie naaic daaih mbuo sienx Yesu mienh jiez gorn jiex leiz. wuov, mbuo mangc da'yietv mangc gaax jiex leiz naaic haaix nyungc, what is baptism? Why do we need to baptize? Okay, why do we need? Daaih mangc da'yietv nyungc mbuo mangc gaax, what is not? What is not ndaangc oc. Mbuo mangc what is, mbuo mangc what is not. Jiex leiz nyei jauv naaic maiv haih tengx mbuo mingh tin-dorngh oc. It is not required for salvation. Jiex leiz naaic mbuo mv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Maaih deix mienh sienx gorngv zuqc jiex leiz cingx daaih mingh tin-dorngh. But Ging-Sou gorngv jiex leiz mv zeiz require. Mbuo mv zuqc jiex leiz mv baac haih duqv mingh tin-dorngh nyei. Yie oix nuqv jienv njiec bun mbuo, weic haaix diuc yie hnangv nor sienx, weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Maaih nduqc yiemc, Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv oix zuqc siang-yungz jiex, zuqc longc wuom, oix longc Singx Lingh nor, ninh mbuo beiv gau jiex wuom nyei leiz nor. Zaah Ging-Sou nyei mienh, cong-mengh nyei mienh gorngv maiv zeiz, mv zeiz gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Da'yietv nyungc, mbuo mangc Tin-Hungh njoux mbuo maiv zeiz longc jiex wuom nyei leiz, mv baac longc sienx-fim caux goiv hnyouv. Dongh meih goiv hnyouv wuov norm ziangh hoc meih duqv njoux, meih daic wuov norm ziangh hoc meih duqv mingh tin-dorngh aqv. Meih mv zeiz nor gorngv meih ziouc goiv hnyouv, meih ziouc mv duqv jiex leiz, meih daaih daic nor meih daaih liuz nyei oc, gorngv qiemx zuqc ndau wuov jiex wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 38 yiemc, Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Guangc zuiz. Jiex leiz naaic, meih guangc liuz zuiz se daaih jiex leiz, meih duqv njoux liuz se daaih jiex leiz. Weic Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Da'nyeic nyungc, jiex leiz, Baulo gorngv jiex leiz mv jienv ndongc wuov zunh kuv fienx nor. Ndau wuov Da'yietv Ko^lin^to da'1 zaang 17 yiemc gorngv, Giduc maiv zeiz paaiv yie mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh paaiv yie mingh zunh kuv fienx, yaac maiv zeiz longc baamh mienh cong-mengh nyei waac zunh nzauh heix. Naaiv nyungc waac zoux bun Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei qaqv zipv mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc mienh camv kungx sienx gorngv mbuo zoux, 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 zoux duqv njoux hnangv. Mv zeiz gorngv sienx, sienx duqv njoux, mv baac zoux, zoux, zoux nyungc, zoux nyungc, zoux nyungc. Mv baac Yesu gorngv, haaix dauh sienx yie, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Ninh mv gorngv oix zuqc jiex leiz duqv yietc liuz maengc. Sienx, za'gengh sienx nor, za'gengh sienx nyei mienh nor jiex leiz nyei lorqc. Dangh yie gorngv mengh deix. Jiex mingh, jiex leiz, salvation is by grace, apart from work. Yie mbuo da'nyeic E^fe^so Sou, E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 taux 9. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Zoux mbuo duqv njoux naaic se mbuo sienx, maiv zeiz mbuo zoux nyei sic oc. Hnangv mbuo jiex leiz, gorngv mbuo jiex leiz duqv njoux nor, eix leiz se mbuo zoux duqv njoux. Hnangv naaic mbuo ziex dauh mienh mbeix laaix hnangv naaic, mbuo yie hietv jiex leiz ninh duqv njoux nyei, yie mv zuqc zoux haaix nyungc nor. Mbuo gorngv Janx-Meigaa heuc nyungc mienh cheap grace nor, cheap grace naaic leiz se mbuo nyei Ziouv, mbuo funx Ziouv nyei en naaic ba'laqc zaanc naaic mv zic duqv mbuo zipv. Jiex mingh, mangc da'feix wuov, wuov dauh janx-zaqc caux Ziouv Yesu deix nyei nzaangc jaax wuov, ninh mv duqv jiex leiz oc. Ninh yiem wuov norm ziangh hoc liemh zeih sienx liuz Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Mbuo buatc ninh mv duqv jiex leiz zeiz. Se gorngv mbuo gorngv oix zuqc jiex leiz se duqv njoux norm dauh naaic, Yesu mv haih gorngv mbuox ninh, Meih duqv dangh oc, meih jiex leiz daaih faaux daaih daic fai? Maiv zeiz oc. Ninh duqv njoux weic zuqc ninh sienx Ziouv Yesu, ninh duqv njoux. Apc^laa^ham yaac duqv njoux weic haaix diuc? Ninh sienx Ziouv Yesu, ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc ninh zoux hnyouv ninh zoux ei jienv zoux. Weic zuqc ninh sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh, ninh ziepc zuoqv nyei gan Ziouv Tin-Hungh mingh, mv gunv ninh mv bieqc hnyouv, mv baac ninh, Tin-Hungh heuc ninh zoux ninh nyei zoux aqv. Naaic sienx fim duqv njoux. Sienx zoux zoux nyungc aqv. Mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham duqv njoux. Mbuo jangx duqv nyei. Yesu gorngv wuov diuh gouv, maaih i dauh, maaih dauh buoz-zoih mienh, maaih dauh heuc Lazarus, Laa^saa^lu nor, haiz mbuo gorngv Laa^saa^lu. I dauh oc, maaih dauh duqv mingh wuov, ninh gorngv heuc Apc^laa^ham mbuox ninh caux dauh ga'ndiev dauh caux Apc^laa^ham gorngv waac, Apc^laa^ham nyei gu'nguaaic oc. Bun cing mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham duqv njoux ninh yiem tin-dorngh. Guei nyungc, nyungc mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, mingh jiex wuom nyei leiz mv duqv njoux naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz daaih nyungc, yie mv zuqc jiex, daaih yiem duqv niangv. Mv zeiz, mbuo mangc gaax. Jiex wuom nyei leiz naaic mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu nyei lingc nyei paaiv ziangx. Ninh yaac zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc, bun mbuo zuotc. Ninh yaac paaiv ziangx heuc mbuo zuqc zoux. Yiem Matv^taai Sou 28:19 gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux mienh, njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ziouv Yesu paaiv ziangx heuc oix zuqc mingh tengx mienh jiex leiz. Ninh mbuo zuonv kuv fienx bun ninh muangx leiz, ninh mbuo hietv sienx, ninh mbuo ziouc tengx ninh mbuo jiex leiz aqv. Yiem Aa^gaa nyei waac ga'ndiev wuov haaix dauh mv haih mienh waac. Haaix dauh sienx liuz ziouc jiex leiz. Zien sienx nyei mienh oix zuqc jiex leiz. Se gorngv meih mv jiex leiz nor, meih mv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv Yesu heuc jiex leiz. Jiex leiz caux nyanc singx hnyangx naaic mbuo i nyungc Ziouv yie dingc daaih bun mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux. Jiex leiz se mbuo jiex nzunc hnangv. Nyanc singx hnyangx naaic zuqc zanc-zanc nyanc jangx taux ninh jiex leiz nyei yietv nyeic. Yiem wuov, dongh wuov Yesu caux jienv ninh sai-gorx, Jacob, James, Yaagorpc caux Yo^han, caux jienv Bide, ninh mbuo buo dauh yiem wuov norm mbong wuov. Ziouv Yesu ziouc naaic souv jienv wuov liemh zeih buatc Elijah caux jienv Mose i dauh yiem ninh ga'hlen norm ziangh hoc hnangv nor. Haiz qiex yiem gu'nguaaic tin-dorngh gorngv, Naaiv nyei Dorn, meih mbuo zuqc muangx ninh waac. Zuqc mbuo jiex leiz, mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, ninh gorngv heuc mbuo zuqc zoux. Mv zeiz zoux duqv njoux mv baac mbuo zoux muangx ninh waac, mbuo bun cing mbuo benx ninh sai-gorx. Mangc longx da'yietv nyeic jiex leiz nyei jauv. It is a symbol of death, burial, and resurrection. Beiv taux mbuo daic, biopv jienv aengx nangh daaih, jiex leiz nyei yietv nyeic. Okay, in other words, Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc taux 4 gorngv, Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh aengx, Zaangc Diex aengx, yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Mbuo jiex leiz nor ziangh hoc bun cing mbuo daic mbuo nyei loz-maengc, mbuo Aa^ndam wuov dauh daic aqv. Aa^ndam, mbuo zuangv Aa^ndam norm fiem-fingx daic liuz, mbuo biopv jienv, mbuo hietv jiez sin daaih wuov norm ziangh hoc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo maaih Ziouv Yesu nyei fiem-fingx, Ziouv Yesu Singx Lingh yiem mbuo nyei aqv. Aa^ndam mv yiem aqv. Mv zuqc Yesu yiem mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc zuangv Ziouv Yesu aqv. Mv dongh mbuo Aa^ndam daaih heuc mbuo aqv. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo jiex liuz leiz, mbuo corc hnangv Aa^ndam nor, meih za'gengh sienx fai mv sienx nyei aqv. Meih jiex leiz naaic meih jaav jiex leiz, meih mv za'gengh zipv Yesu, meih la'guaih jiex hnangv. yaac daaih mingh duqv mingh tin-dorngh fih hnangv nyei, jiex nyungc leiz. Hnangv nor, Ziouv Yesu ziouc gorngv oc, maaih ziex dauh heuc yie zoux Ziouv, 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 mbuo cing deix mienh naaic, daaih zoux leiz-baaix, fongc horc, maaih deix duqv zuqc doix jiex mbuo yaac mv hiuv oc. Taux wuov norm hnoi Ziouv gorngv, yie mv hiuv duqv meih, mv hiuv duqv meih. Jiex leiz, mbuo jiex leiz naaic mbuo zuqc sienx nyei mienh cingx daaih jiex leiz, mv zeiz mv sienx, mv za'gengh sienx mv haih jiex leiz. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc gorngv, meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor, zuiz gunv maiv jienv. Mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Ninh mbuo funx, se mbuo jiex leiz liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo funx hnangv ndau wuov Yesu nor daic liuz biopv jienv nyanc. Janx-daic haih muangx ndau wuov mienh nduov mbuo, ninh liemh mv muangx mv haic haaix nyungc aqv. Bun mbuo nyei loz-maengc benx janx-daic, muangx mv haic nyei. Mbuo siang-maengc kungx haiz kuv waac, kungx haiz ndau Yesu gorngv waac. It is a public declaration. Naaiv se bun yiem domh zuangx mbu'ndongx bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jiex leiz hnangv nor. Matv^taai Sou 10 zaang 32 yiemc gorngv, haaix dauh dorng tuangx nyiemc yie, yie yaac, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc ninh wuov dauh. Mbuo jiex leiz naaiv nzengc-nzengc maaih camv nyei mangc jienv mbuo jiex leiz oc. Mv baac maaih deix mienh naaiv nziex mbuo ganh tengx mbuo jiex leiz jiex nyei, beiv yie mv haiz jiex, mv baac nzengc-nzengc maaih dauh mienh tengx jiex leiz oc. Nqa'haav yaac maaih deix mienh mangc jienv nyei. Yietc zei camv yietc zei gauh longx. Yie oix bun cing hnangv mbuo dorng jaax, zorc cing jaax yinh nor. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung da'faanh maaih marriage license nor, maiv daaih hiuv yietc deix nyei, maaih daaih benx i hmuangv mi'aqv. Gorngv meih benx i hmuangv liuz nor, meih haiz oix mbienc norm hnaangx bun mienh haaix dauh yaac hiuv, mv dauh naaiv nyei sieqv dorn oc, mv bun mbuo duqv daaih. Fai mv dauh nyei nqox oc, yie caux ninh nyungc, mv duqv daaih lorz yie oc. Hnangv naaiv mv zeiz. Hnangv naaiv nor, mbuo jiex leiz hnangv naaiv nor, bun mienh baamh mienh zieqv duqv gorngv, o, yie benx ndau wuov Tin-Hungh nyei mi'aqv. Wuov, Saadaan yaac mv nduov diuh, mbuox mbuo mv sienx yaac nduov diuh. Yie sienx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo daaih nor mbu'ndongx nzaeng naaiv yaac da'fih hnangv nyei oc. Mbu'ndongx nzaeng bun mienh hiuv duqv gorngv, o, yie mbuo naaiv, yie naaiv benx dorng jaa nyei mienh. Nzunc baav yie zorqv cuotv mv baac yie daaih diuv dorng jienv jaa nyei nyuoqc. So mv zeiz norm mbu'ndongx nzaeng nor benx yie benx i hmuangv, mv baac yie mbuo dorng jaa nor benx hmuangv oc. So mbuo sienx Tin-Hungh jiex leiz hnangv naaiv nor. Jiex leiz naaiv bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Tin-Hungh mi'aqv. Ok, mv kang nor gorngv represent mbuo duqv nzaaux nzengc nyei oc. Ging-Sou gorngv, Da'yietv Bide 3 zaang 21 yiemc. Naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo jiex wuom nyei leiz bun cing Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv jangx Tin-Hungh a'hneiv Ziouv Tin-Hungh, mbuo a'hneiv zien njien-youh haic weic zuqc Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo jiex leiz bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo duqv nzaaux nzengc nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc se Tin-Hungh nzaaux mbuo nzengc mi'aqv. Beiv taux gorngv meih maaih yietc deix lui la'hlopv gau, za'gengh la'hlopv haic, zuqv jienv meih mv dorh daaih nzox aqv. Meih jaiv gorngv meih dorqv siang-lui zuqv jienv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih maaih deix lui-baeqc naaic la'hlopv nyei nor, aqc duqv nzox maiv haih nzengc oc. Tin-Hungh tiuv mbuo nyei oc, ninh tiuv mbuo zorqv mbuo loz nor daic mi'aqv. Mbuo hietv jiez sin daaih mbuo siang-maengc mi'aqv. Naaiv gorngv siang-maengc oc, ninh mv zeiz gorngv wuov aengx fiou nzengc, remodel, mv baac siang-maengc nyei Ging-Sou gorngv siang-maengc, a new life. Mbuo jiex wuom nyei leiz fun-cing mbuo duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Yie gorngv taux naaiv mv nzunc aqv, haaix dauh jiex duqv leiz oc. Maaih deix mienh nduov, weic haaix diuc mbuo jiex leiz naaic oix zuqc buangh dauh mienh? Weic zuqc ninh mbuo zaah mangc gaax meih za'gengh sienx Yesu nyei mienh fai mv sienx oc. Meih mv sienx nor, ninh mbuo mv bun meih jiex leiz. Maaih ziex dauh mingh taux jiex wuic wuov, ninh mbuo faaux jienv mbuox camv nyei gorngv jiex leiz, ninh mingh buangh liuz wuov, ninh mbuo nyei fin-saeng maaih deix ziouc tiuv hnyouv jiex leiz. Weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mv sienx oc, maaih deix ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo jiex leiz nor, jiex dorngc leiz nor, ninh mbuo ziouc naaic puix borqc. Weic zuqc za'gengh sienx nyei mienh cingx jiex wuom nyei leiz. Yaac sienx liuz norm ziangh hoc ziouc jiex leiz. Nzengc-nzengc camv naaic haaix nor, se gorngv meih zuov lauh zien jiex leiz nor, meih bieqc hnyouv dorngc nyei. Ging-Sou yiem wuov Gong-Sou da'betv zaang 26 mingh wuov douc wuov gorngv taux dauh, maaih dauh mienh, Africa nor, ninh geh jienv wuov cie, chariot mingh liuz ninh doqc I^saa^yaa Sou, ninh doqc jienv mingh ninh mv bieqc hnyouv. Liuz Filipv daaih naaic, meih doqc naaic meih hiuv nyei, meih bieqc hnyouv nyei. Ninh gorngv, yie mv hiuv duqv, yie mv bieqc hnyouv lorqc. Cuotv liuz maaih dauh mbuox yie nor. Filipv ziouc gorngv porv mengh deix sou bun ninh muangx liuz, liemh zeih ninh bieqc hnyouv liuz ziouc sienx Yesu. Liuz ninh ziouc yangh jienv mingh daaih ninh ziouc buatc wuom ndiev maengx, Oix, maaih wuom nyei nor, maaih haaix nyungc haih dingh duqv nqaeqv jienv bun yie jiex leiz? Ninh gorngv, maiv haaix nyungc, da'faanh meih sienx nyei. Sienx nyei, sienx nor jiex leiz aqv. Ninh sienx nor ziangh hoc jiex leiz nor duqv horpc duqv nyei. Maaih deix mienh oix zuqc zuov i buo biei hnyangx biaa hnyangx, duqv yie sienx wuonv deix daaih fai, o, yie sienx longx deix daaih fai nor, ninh mbuo za'heix yie ih zanc jiex leiz ziouc dorngc fai nor maiv zeiz. Da'faanh meih nyei sienx fim, meih za'gengh sienx Ziouv Yesu, meih ih hnoi sienx, meih ih hnoi jiex leiz duqv. Maiv zuqc zuov. Zinh ndaangc yie tov sienx Tin-Hungh yie mv baac mv bieqc hnyouv oc. Yie gorngv, o, yie oix zuqc zuov yie sienx wuonv deix dien daaih jiex leiz, mv zeiz nor yie zoux dorngc hnangv nor nor, gamh nziex daaih maiv dorngc jiex leiz oc. Zuov ndongc haaix lauh yaac mv haih, zuov ndongc haaix lauh yaac mv haih, ziangh horngh ndongc haaix daaih dorh mbuo domh mienh. Mbuo taux wuov jiex wuic mbuo porv mengh gorngv jiex leiz, mbuo sienx nyei mienh jiex leiz, maiv zuqc zuov taux meih perfect, meih mv haih zuqc perfect. Meih zuqc jiex leiz, yie cingx daaih yiem wuov jiex wuic, nyei lunx wuic jiex leiz. Zoux mbuo sienx nyei mienh jiex leiz duqv aqv. Maiv zuqc zuov taux meih dunh yunh, mv zuqc zuov taux meih haih nzengc Ging-Sou longx. Ih zanc mangc gaax nor gorngv, yie hietv jienv nor gorngv infant baptism naaic, mbuo mv nyungc jiu-baang maiv zoux. Mv baac maaih nyungc Baptist naaic ninh mbuo tengx gu'nguaaz cuotv yungz cuotv daaih ziouc tengx jiex leiz aqv. Ninh mbuo sienx, nyungc ninh mbuo sienx gorngv hnangv wuov ndau wuov loz-ngaengc buv nor wuov Apc^laa^ham wuov tengx dorn jiex gaatv nyei leiz wuov. Maaih deix ninh mbuo tengx yietc zungv gu'nguaaz cuotv seix jiex leiz. Mv baac mbuo maiv sienx gorngv hnangv nor, weic zuqc mbuo gorngv haaix dauh jiex leiz naaic zuqc haih nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh nyei Ziouv, haih sienx, haih mengh baeqc Ging-Sou longx cingx daaih sienx, cingx daaih jiex leiz. Naaiv se weic aqv. Naaic gaax mbuo jiex leiz nyei fai? Se gorngv mv jiex leiz nor weic haaix diuc? Hnangv yie nor fai? Hnangv yie nor zuov yie dunh yunh daaih jiex leiz fai? Zuov yie gengh sienx longx nyei, hiuv duqv Ging-Sou longx nyei daaih jiex leiz fai? Hnangv nor mbuo hnangv nor zuov nor dorngc aqv. Mbuo gorngv mbuo gengh sienx nor, gaengh duqv jiex leiz nor, 29 hnoi, mbuo gapv zunv caux Janx wuov maengx wuov, ninh mbuo jiex leiz. Norm naaic ninh mbuo, mbuo caux Janx zoux leiz-baaix naaic, ninh mbuo Janx nyei maaih 10 lengh ziex dauh, 13 dauh jiex leiz. Janx Mexican yaac maaih i ziex dauh nor mv bei. Mbuo mienh yie mbuo gaengh hiuv gorngv mbuo maaih haaix dauh oix jiex leiz nor mbuox yie mbuo, yie mbuo mbuox Janx. Sung nziex tengx dorh mienh daaih lorqc. Yie aiv haaix daaih ninh hietv guaan njiec daaih yiem. Meih dorh yie caux jienv meih mbienx meih maah. Dorh lungh wuov lungh yie caux jienv jienv. Yie mbienx meih diev lorqc. So mbuo mv gaengh jiex leiz, maiv dongh duqv jiex leiz duqv. Jiex liuz leiz mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, manc-manc haih jienv mingh, manc-manc hiuv duqv Ging-Sou camv jienv mingh. Maiv haaix dauh sienx liuz ziouc hiuv nzengc Ging-Sou. Mv baac se gorngv meih nyei sienx fim meih za'gengh sienx Ziouv Yesu se zoux meih nyei Njoux Ziouv, ninh daaih daic weic meih, buo hnoi taux nangh nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaic jiex leiz wuov norm ziangh hoc, dauh mouz laanh mienh zuqc nyiemc gorngv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih sienx gorngv ninh daic weic meih nyei zuiz, ninh mbuo ziangh gorngv meih jiex leiz. Dongh meih sienx mv deix nor, meih jiex duqv leiz. Nyungc meih jiex liuz leiz wuov deix ni, meih ziangh meih maengx puix duqv meih hnangv jauv fangx wuov nor nyei fai, meih nyei loz-maengx biopv nyei fai? Fai Aa^ndam corc caux zoux Ziouv, Yesu corc zoux meih nyei norm. Hnangv naaiv nor mbuo za'naaic, mbuo jiex leiz naaic mbuo bun cing gorngv Aa^ndam mv gunv mbuo, Yesu gunv mbuo hnangv. Mbuo maengc yietc naaiv mingh mbuo ziangh weic Ziouv Yesu. Hnangv Baulo gorngv naaiv, yie ziangh weic Giduc daic duqv gauh longx naaic gorngv naaic. Leiz se mbuo nyei ziangh maengc yietc naaiv baamh gen nor mbuo ganh Ziouv Yesu. Mbuo jiex leiz nor bun mienh hiuv duqv gorngv yie benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz, the bride of Christ. Yie oix muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu heuc yie mingh haaix, yie oix zuqc mingh wuov. Yie mv haih mingh lengh lorqc. Mingh lengh lorqc, janx Mexican bun mbiauz lorqc wuov. Mbuo mv haih mingh lengh aqv. Mbuo mingh lengh lorqc wuov, Saadaan daaih zorqv mbuo. Mbuo zuqc mbuo nyei wuov, It's a real thing. Ninh gorngv naaic jienv nyei. Yie gorngv naaic, mv baac yie gengh oix hiuv gorngv weic haaix diuc hnangv nor gorngv, gengh bun mbiauz fai nyei lorqc. Maaih deix gengh bun nyei, yie m'jangc dorn yaac bun nyei lorqc, mv zeiz sieqv. Yie mbuo mingh naaiv maengx wuov, Yosemite Lake wuov, janx Mexican bun mbiauz yie mbuo. Ninh mv baac daaih ninh mv oix nyanc nyei. Naaiv se gorngv jangv nyei jauv oc. Janx Mexican bun nyei, ninh mbuo mv oix nyanc, ninh mbuo bun nyei. Bun nzunc caux yie waanc mbuo, yie mbuo mv baac duqv biaux, ninh mv baac duqv daaih ninh mv haih longc, ninh gorngv longc nyei, yie bun yie mbuo yaac. Weic zuqc ninh mbuo mv baac muonh hnangv nyei, ninh mbuo mv zeiz mv baac nyanc nyei. Meih gorngv zien, yie mv gorngv meih gorngv waac maiv fai. Whatever you wanna take it. Leiz se bun ninh mbuo haih nduov zuqc mbuo mingh dorh yaangh dorngx jauv nyei hnangv nor. Gorngv mbuo ndui ninh maaih nor mbuo yaac ba'laqc duqv go haic. Ok. Ziex deix nyei fai mbuo jangx deix nyei fai mbuo, se gorngv mbuo mv gaengh jiex leiz nor, meih mbuo oix jiex leiz nor, mbuox Jiem Mengh fai mbuox yie, yie mbuo hietv jienv mbuo mbuox taux hnoi mbuo jiex leiz. Se gorngv mbuo jiex liuz leiz nor, mbuo nyei ziangh maengc jangx jienv oc. Mbuo zuqc zuangv Ziouv Yesu, mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, mbuo zuqc ganh longc Ziouv Yesu. Maiv dungx bun haaix nyungc daaih nduov baeng mbuo mingh dorngx jauv. Hnangv naaiv nor, mbuo setv mueiz, mbuo daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, meih ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo. Meih bun yie mbuo hnoi jiex hnoi ziangh maengc naaiv baamh gen se weic zuqc meih nyei en. Ziouv Yesu, meih ih hnoi bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo jiex leiz naaic se mv zeiz jiex leiz duqv njoux mv baac yie mbuo duqv njoux mi'aqv. Yie mbuo jiex leiz se beiv taux yie mbuo caux meih daic, yie mbuo caux meih nangh, yie mbuo caux meih daic biopv jienv, yie mbuo caux meih nangh daaih, daic weic zuqc ndaam yie mbuo nyei zuiz daic njiec mingh. Yie mbuo loz-maengc daic mi'aqv. Yie mbuo jiez sin yiem wuom cuotv daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei siang-mbuangz mi'aqv. Yietc liuz gan Ziouv aqv, maiv muangx ga'nyiec nyei nduov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh porv mengh deix Ging-Sou bun dauh dauh bieqc hnyouv, horpc bieqc hnyouv duqv zuqc jauv, mv zeiz bieqc hnyouv dorngc jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Domh naaiv tov zuiz oc.